worry, na so, na so. You know wetin be gonorrhea? Before, gonorrhea na the biggest disease. Before, no be now when gonorrhea be like headache. Ma tell you how gonorrhea dey do that year o. Ah, no be one of us just call condom come. That time, no condom o. Ah, sha wetin dey test your prick that time. As you wan fall, you naked. Dem call your prick, come press the mark like this. And dem dey press and dem dey look your face. You just like this. Dem say you get gonorrhea. See, no, we no be made, no dey look me like that. Uh-uh. When dem born you, condom don come now. Yes na. Uh-huh. Dey hear na. That time, your people dey draw you. God, you see am, see who senior me.